Ақ үйден ғана бүгінде пайда жоқ. Ақындың іші шуд екен, айтқандан бөлек айда жоқ. Кеткенінен да пайда жоқ, келгенінен да пайда жоқ. Кең келе суқпай телуғат, бүгінге ішті ғанаң айтамайда жоқ. Ертең деп ертеңдері болған чоң ессіздеріңе телтеңдеп. Қошомат менен күн көргөн, қоқуй күндөрдү ким көргөн. Араң деп, анан деп, ананың анан болған чоң адамдың башын адам жеп. Адалдың ғана башын арам жеп. Жалаң қарыздар менен күн көргөн, биздей каты күн ғана элди ким көргөн. Ай көл манас урпагы, силер элди күрө койдуңар. Аталар мурас калтырган жерди күрө койдуңар. Кандың көбүн төгүшкөн, каректей сактап келишкен төрдү күрө койдуңар. Урпакка мурас ашырган, улуунун сөөгүн жашырган көрдү күрө койдуңар. Қарыз алған ақчаға қарақчы ғана чоңдор болдуңар. 30 жыл тынбай жедіңер, оппоқтор ғана қачан тойдуңар. Ойылып түшкүр чириктер, оқшошуп қанан алып жедіңер. 30-40 бірігіп топтошуп алып жедіңер. 2-ден 3-тен ырсаңдап достошуп алып жедіңер. Анан бири-бириңерге шылташып мен тазамын дедіңер. Силер кыргыз мына десең шегим бар, менимче кылымдыга бузук тегиңер. Жалмагандан чарчабас, жагыңар ғана осуңгырдар. Башкага тийбей кесирип, башыңды жутуп тыңгырдар. Ким ишенет силерге, киши болбой кургурдар. Кечекиң Абдыкерим Сыдыков, эрдин каны ургурдар. Абдырахманов Жусуптай, шердин каны ургурдар. Теңир тоонуң айданбай, тентип бир ғанаң өлгүр кузгундар. Каныбызга муң салып зилдеттиңер бетсиздер. Кайран элдин кадырын бирдеттиңер бетсиздер. Ичибизге муң кылып зилдеттиңер бетсиздер. Ишенимин кыргыздын кирдеттиңер бетсиздер. Парламент деп жыйылган, азыр топко калдык ишенбей. Парага көзү жайнаган, сотко калдык ишенбей. Агып кирген арам пул, агып чыккан арам пул, поско калдык ишенбей.
Елдің башын талаған, екі башқа қараған, бүгін досқа қалдық ишенбей. Көчөдөн ким байкуш, өксүп бире тургана ел байкуш. Өксүгүн элдин айтам деп өпкөлөгөн мен байкуш. Өкчөп коңшуга өтүп жаткан жер байкуш. Өзү көксө өлүмүш, өкмөтүң бир байкуш. Ayrıkçadan kim baykuş azap çekkene el baykuş. Armanın eldin aytan dep akın sıngan men baykuş. Arış getilip argimge gana getkene jer baykuş. Akçaluğa jığılgan atasınday sıyıngan Akbalin ağıyımdağı bir baykuş. Singer bardan etek çap, oğul soğur jaraşmak. Geçeki 90 erdin orduna, je 90'ın arak kepin oron soğur jaraşmak. Өлкөнүн атын булгабай, өксүкөң элди чулгабай, жоголсоңор жарашмак. Атылган балдар ордуна, 60'ың ак кепин оронсоңор жарашмак. Жыйганың арды жыйынып жыр таңдабай өлкөдөн, тезирээк жоголсоңор жарашмак. Alыстап қана сіңдің аспанға. Арман күн ай көл мана сураны. Ач баладай ыйладың ата жұрттың ойувалы. Ар кимдин тийсин өзүнөң атпайга тийбей зыяны. Азаздап су баратат, асыл элдин кыяды. Агайын чөксө жөрмөлөп, акмактына бети өңдөнөт. Тигинден ак үйдүн калың дубадын. Көрүнбөй гана сиңдиң аспанга. Bir gezgi gök жалмана сурады. Көп жаштардын азаздан көмүлүп баратан кыяды. Көз жаштан коркпос иттердин көзүнөн гана чыксын убалы. Көрүнсүн кара башына көп элге гана тийбей зыяны. Көпчүлүк чөксө жөргөлөп көктөрдүнө бети өңдөнөт. Тигинде көк үйдүн калың дубалын. Эл үчүн гана төккөн тер кайгы. Елді жеген пестерге 50 гектар жер кайгы. Эркинче саткан четелген эчен кен кайгы. Калк үчүн өткөн күн кайгыңа, калкты жеген пестерге кабаттап гана салган үй кайгы. Эй жарыместер жакында жазданасыңар топурак, акыры жан баштайсың бир жайдың. Мадыр айткан буларды ел экенин билишпек.
Manastın kanı tökülgün yer ekenin bilişpek. Bal dep jutup жатkanı baykuş eldin ak emgek terekenine bilişpek. Bir gezler gelet işenem bilimdü kanan urpak iliktek. Aramdardın kılganın oşondon avirge sadıp o ciliktek. Ey silkildeşken camandar oşondo silerdi kantip adam deyt. Silerdi kana kantip jigit deyt.